Sir. Hwnkhe chini khe Lalkong. Hwnkhe o kamio tam tam jwngjal tong? Tam tam somoisa tong o kamio? Somoisa de. Somoisa ba koi ba no tong pai ha na koi. Somoisa le. Lama rok, twi rok, obo somoisa to tong. Hwnkhe twi rok khe bengni norok nahai nwng twi rok khe? Twi rok ma rok. Twi rok. Akhe twi osubida tongo. Hwnkhe twi pho osubida. Khe pho ma no. Ang pho twi pho osubida tongo. Hwnkhe o kamio school rok khe todo tong, chwrai rok to kwbangma se nukha, oro kamio chwrai rok kwbangma tongo. Hwnkhe borok khe pora pori bai school rok todo tong? School no tongo, tongo le hwnya bo. Obo da school no? Hwnkhe master khe phara phai thik mote? Master rok bo borok to bo lockdown ni phai phaiya ya. Lockdown ni pore tei phailiya master rok? Akhe phai pho ta sade school rok khiya thango na borok ba. Hinkhe omo hai khe school o master rok phaiya hinkhe. Miya khe je ta borok nokha sanwi satham phaikha o. Oboni pore tei phaiya? Swkang le phai pho ar school rok khiya thango na khe o jang bising khe ajang ajang khoma tongphio ajang pho. Hwnkhe ayang khe master rok phara phai? Ajang rok pho ta, o phaile phaio, phai pho ta bo de. Do, hwnkhe chwng kok salainai, phainai 6 April o to ADC chongmari. Hwnkhe ADC chongmari o sabono vote riwi sabono kwplai khaina muchung? Chini Tiprasa ni je kami rogo je jwngjal tongmani, oboni yakni kakna bagwi sabono vote riwi kwplai khaina muchung, obo kisa sadi. Akhe abo chuba chini Tiprasa no rim chukjakna koi. Chini Tiprasa mane chini Tipra Motha. Tipra Motha. Tipra Motha no vote riwi kwplai khaina muchungo. Raja no, raja bwswngno. Raja ni bwswngno vote riwi kwplai khaina muchungo. Hinkhe thanai tabuk je BJP sorkar je kwtal phaimani 3 bosor wngwi tongkha. Hinkhe tam tamo nokni kamio tam tamo develop phaikha? Akhe kamio je phaipijak pho, bo to bong to party ni samung khijaya ba. Bong to desh ni baksa, jonogon baksa bong to samung tanai chini Tripura rajyo ni bakbo. Ang bo bono no chwng pairi chwng na khe chwng bo. Chini bubagra no pairina muchungo. Hinkhe tak je BJP sorkar je 3 bosor wng tongmani, hinkhe nongni lama rok kaham rok khaida rijakha, twi rok supply rok aswk da rijakha? Twi supply rok lo sok phaiya kho, lama rok lo swnam ya kha. Abo. Hinkhe chwng khnakha nongni o lama o accident wngo, borok rok thwio rok hinwi chwng khnao. Akhe abo. Hinkhe oborok khe tamni bagwi lama tamni bagwi thik khe rijakya abo? Abo khe jebo ipsoli rok ma rok le khe phai, abo rok phai no. BJP sorkar phai phi pho lama rok ipsoli rok ma rok le khe ha. Ang pho khe bo gari kok khai thangma rok ma rok le. O ipsoli ma tang khe wng to pho no kuno somoi le driver chapi abo kok khai thangma na. Hinkhe BJP sorkar agi phaiya swkang norokno twi rinai, hinkhe pherang rinai, current rinai, tei kwbangma norokno sula rinai rok hinwi nokno kwbangma kok riwi kwlang thangjak. Hinkhe tabuk sorkar phaimani yagulo tabuk 3 bosor wngwi tongo. Hinkhe norokno je borok je agi je kok ri kwlangmani, oborokno norok joto dabi je manmani, oborok ma manbaikha norok? Dabi mai pai, akhe je mainai bo mai jaha, maya kho bo maya kho, arong pai tongna ada ba. Hinkhe nok rok khe mada mankha? Ada mai ha, ada maya kho. Hinkhe latrine rok khe mada mankha? Latrine ada mai phru phi ha. Hinkhe phainai ADC chongmari o chini Tipra Motha je bubagra no je nwng tak samani je pai rinai hinwi. Hinkhe bwswk jora twi nwng khatungjak, mane bubagra painai hinwi? Akhe abo rok sala maya kho, aswk o paiya no hinwi siya chwng rok la. Nini khao khe nwng painai hinwi nwng uansukjak ta? Akhe painai hinwi no bai keha ni bwkha no le chwng siya le. Hinkhe chini jodi Tipra Motha pai bubagra paikha hinkhe Tiprasa rok jwngjal ni yakni kak sinai. Omai hinwi nwng khao soda song? Tiprasa rok jwngjal ni yakni kak sinai. Akhe Tiprasa rok vote pai rima khe kaham hinya ano tongmo le. Norokni booth center bo jaga kwlai? O Bijay Master o. Bijay Master. Oh, oro booth center. Hwnkhe norokni o kami o koita family tong? Oro de. Family emne chwng tong ajang ujang 60 poribar twi oro chwng poribar twi tongo family le. Bo se vote le tijaya ne, vote le aswk swngkha kao hwnya. Oh, to. Hwnkhe BJP sorkar tabuk tamo, mane nwng tamo wansuk do, nini je wansukmani, BJP sorkar dak je phai je 3 bosor wng tongmani, borok BJP sorkar tamo kaham da khai tong na, bomai hamya na kaham da khai tong? Tamo sanai? Rok kaham khemi no khel tongjao. Hwnkhe BJP sorkar pho. Kaham khai tongmani obo jotoni bagwi da kaham khai tong na, na bongni borokni bagwi da kaham khai na jotoni bagwi? Hwnkhe chini Tiprasa ni kami rogo hwnkhe tamo bagwi twi rokni osubida wng, lama rok tangwi chaya, current rok tangwi kwrwi. Ako borok. Obo rok tamo sanai? Acha, bo no, ang bo no chini Tiprasa no mai ja nai hinya. Yao kha ha mai thang kha cha. No, abo no ko. Hwnkhe phainai ADC chongmari o chini bubagra no no pai rinani. Hai ta na? Acha no, ta abo, abo phone, a kwta sa de chwng pai ri ano, ang, ano chong ja. Ang kaisa chong tuk bo, nwng kaisa chong yang tuk la. Abo khe bo pai ni hwn no pai ma yang o. Do, hwnkhe phainai ADC chongmari o jodi no bubagra no paikha, hwnkhe bubagra no nwng tam kok kwchanai, nwng je kami o je osubida je tongmani, hwnkhe bubagra no tam kok kwchanai nwng, lama rok thik kaham khe khai ridi, twi rokni subida khai ridi, oborok kunu kok kwchajaknai to tong bubagra no? Ake tongjao, pai khe ba. Tam kok kwchanai, obo kisa sadi. Ake lama swnamnai, hwnkhe ma chaya mani ya. Nungja pho ma chanai, ma nwngnai chini, hwnkhe joto khe se bekar nana rok wng tongnai pho, kwrwi jang try khnai pore, ye, pore sukmaya wng tong pho, mang pho abo thaijo nana rok ba manai. Hwnkhe abo tei chakri bukri maijaknai, abo derok maijaknai, paijak khe. Hwnkhe o kamini bumung khe Bijoy Master Para kwlai o na? Bo kamini bumung jang khe Bijoy Master, jang khe Lalkung. Lalkung. Oh. Hwnkhe thanai je ura chwng khnamani o Dulsora je laharo, je lahar patimung jengmani, je accident jengmani, je khoroknwi thwi hwnwi khnakha. Hwnkhe oborok tamni bagwi saboni, ta nwng sabono dus rina muchung obo, sorkarno da dus rinai na sabono dus rinai, o lama hamyani bagwi da omo khe lahar patimung wng? Ake abo, ake abono ta samo lama hamya no klai kho ko, i tholin ma tangya o tawan rong daga je waisa Bangali joto line bo wngphiya. Khe tongo se actually rok khe hala rok ba. Abo ekmatro actually mha khe gari sa chalai rite morok ba. Hwnkhe je tabuk to CPM sorkar to kwrwi kha. Hwnkhe je 25 bosor je CPM sorkar je chamani, hwnkhe CPM sorkar tongphuru hwnkhe nokni kami rok aphuru khe bahai tongmani na, tabuk CPM sorkar tongphuru ni oboni pore BJP sorkar phai da kisa change wngkha na tamo na BJP sorkar phai da tamo nokni khoti wngkha Tiprasa rokni bagwi tamo sanai? CPM sorkar, bo BJP sorkar phaiye, emne le, borok bo dabi rijamo, ma kok kisa kuni. Borok bo rile riha, solar bak phaio, lama rijao, rile riyakmano. Ang phano phone. O kaisa de, borok bo emne 3 bosor ma tongo, ma tongo program ba. Borok bo hor ri phaijao, lama rio, chwngkha bo nono riyak ja hwnkhe mai ja mai ya na siya ba. Sinai borok khe se. O building kha tongma rok, gari gura ma tong thangma rok le chole. Sala maya khe nukya ba. Hwnkhe norok khe bazar khe borok rok cha bazar khe? Solengta o. Solengta o. Hwnkhe bahai khe thang norok? Gari bai, tak khe gari bai, purbo khe yakung bai. Tak bo je gari pa phaija, tak bo sa bo tini yo, rok khe gari bai no thang thang. Wngko daily da, wngko gari manthok? Sombar je bazar dino maithok. Hwnkhe tabuk bazar bar sara tabuk Tei oino din rogo hwnkhe bai khe thang norok? Oino din rok khe je thang nang khe yakung rok bai phung him thango na. Aswk hachal, aswk 15-20 kilometer himwi thango? O Dulsora rok sok khe je tempo to khe aro khe tempo rom rom thang jao je gari mai. Hwnkhe mane maya khe Sukurbar, bang bwthak nang phiya khe je Sukurbar, Sombar, oro se gari ai se bumainai bazar din. Hwnkhe bo sapta kron ba kuri bai ni. Hwnkhe kami rogo jodi no sak hamya rok, sori hamya rok, kulum kwchang kha hwnkhe doctor rok khe bai khe twlangsa gari gura kwrwi? Abo gari chaisa mala phiyo. Wai wai ni. Ang ya khe baikong bai ba ma hingjao. Bali rok ma twlang jao ta. Hwnkhe yang to direct gari phaiya. Hwnkhe oro simi pura balai ma twlango ta. Je gari phaimon jora twi nang ba ma tongo na khe. Hwnkhe bo hospital o ma twlang? Bukta hospital ma twlang ni Solingta ma twlang, Solingta bazar o. Solingta o. Hwnkhe jodi no bisi no serious rugi rok hwnkhe lama rok thwi thang na bwla sa. Aka omo khe bali twlang mani. Aka bo je thwi thang khe bo lama pho thwi nang nai ha. Hwnkhe rugi thwi ang khe bo basuk pho ma nang nai ha na koi. Hwnkhe tabuk nongni parani je biyal hwnkhe lama tei twi rokni no biyal ta na. Twi lama borok no kre chini ake osubida wng tongkho na koi. Hwnkhe nwng sana muchungma khe tabuk ADC chongmari o bubagra no kwplai khaiwi chini Tiprasa rok biyal ni yakni kaknani omo no sana nai na nwng. Belai belai hambai, chini dai khoroksa bo sai khwnarikha phainai ADC election o bubagra no Tipra Motha no kwplai khaiwi chini Tiprasa ni je biyal tongmani kami rogo, oboni yakni kakna bagwi no Tipra Motha no vote rinai hinwi chini dai khoroksa sai khwnarikha. Norok nai tongnai khulumkha chini koktwma nai tongnai khapang takhuk tei bukhuk song. O jorao chwng haino hai tei kaisa nukhungo chwng phai sok phaikha. Chwng oro bo chini bwskango wngkha khoroksa atoi tongo, chwng bo bai kok sanai. Atoi nini bumung tei o kamini bumung tamo kisa sai khwna? Lalkong para. Oh. Hwnkhe atoi noni kami o tamo tamo jwngjal, tamo tamo osubida tong? O kisa sai. Bwkhai twi phano osubida wngo, hwnkhe lama phano pis bo wngphiya kho, jebo soli abo mano gari gura phano accident ma phano paio. Ani chwla no accident no thwio hwnkhe. O waisa accident wngmani obo? Gomti rai khe nai ha, bo matang bo para na hinyo. Bo chini kami ni hinyo thwinai ni chwla no. O, hinkhe sorkar hoite kuno wngkha sahajyo rok mana mankha? Mankha. Tamo sahajyo mankha sorkar hoite? O, srado khenani, kuma khenani mankha. Tei le manya. Hinkhe norok twi rok khe bojak ni twi nwng? Twi khe bo twisa no mano, abo purbe o lingo khe mai mano, abo gana man ko ban the khe lingo twi longsa phai khe ta khe ni khua khe chao no pai ma to. Lingo khe bai tha ha. Hinkhe norok bazar o khe boroni bazar sa? Bazar khe chwng khe ro Solingta bazar sa. Hinkhe daily da norok Solingta bazar thangwi bazar khai? Daily ni Solingta bazar. Hinkhe Dulsora bazar ni simi o tak Bijoy Master para, komse kom 15 hoite 20 kilometer wngna nangsa hachal. Hinkhe Solingta to tabo 30-35 kilometer wngnai. Hinkhe norok daily lai suwi da bazar cha? Daily lai suwi bazar cha o, konthol se hinkhe somse aro Dulsora o hinkhe. Hinkhe norok bike khe thang himwi de thang na gari bai thang? Gari bai thango. Hinkhe bwskango to ADC chongmari. Bwskang 6 April o ADC chongmari. Hinkhe norok sabono vote riwi, sabono kwplai khaiwi, nokni kamini je osubida wngmani, je jwngjal tongmani, obono yak kakna bagwi norok sabono kwplai khaina muchung bwskang ADC chongmari o? Chwngba kwplai khaina muchungo ba chini Bukungara no kwplai khaina muchungo. Chini Bukungara obo bo party no norok kwplai khaina muchung? Akhe bo chini abo Bukungara no no je sujuk bujuk khe je chwng chini dopha thangnai mano chwng pho chwng tongo hwna. Hinkhe tabuk je kaisa Bubagrani Tipra Motha hinwi je tabuk kaisa party tabuk kwtal je wngmani. Hinkhe obono twi tamo sanai chini Bubagrani je Tipra Mothano twi? Bubagrani Tipra Mothano twi khe bo thangnai man lama no chwng pho sa. Bo lama no chwng pho nai tongo. Hinkhe norok nwng sana naima khe Tipra Mothano no vote rinai hai di sina? Ang chong tongha na. Chwng pho abono no ang pho. Hinkhe tabuk chini je Maharaja no vote riwi pai riya, mane paikha hinkhe, oboni se chwng je jwngjal ni yak kaknani, hai si bile na? Ano, abo bono chini kongbara no chwng pho dolmol chwng pho joma jori ma, yapri thang le ma, lama twng ha twng le ma, abono chwng ma. Hinkhe thanai je hapang tongmani je obo noni kamio tamo tamo develop khaikha? Chini kami de. Bo thanai o ba khe o kobo matang hwn phaio, BJP hwn phaio. Bo no ha khe. Hinkhe norok nok rok no mada mankha BJP sorkar phaiwi? Bo BJP sorkar phaiwi nok le bortoman mai mi le kwrwi kho, age o bo ma bo CPM sorkar tongphuru o maimani bo bukchop snam sukla abo no. CPM sorkar tongphuru je nok manmani? Abo bumung kwlaimani. Hinkhe tak BJP sorkar phaimani tabuk 3 bosor wngwi tongo. Hinkhe tam tam mankha norok BJP sorkar phaiwi? BJP sorkar phai phuru khe hor mungha le mankha. Bo sung tongma hor bo mungha mankha. Gas? Gas le joma riyo maya wngo bo, matang solar maya hwna khe. Hinkhe tei lama rokni hinkhe tei kuno lama rokni twi rokni kuno bebostha khai rijak ya? Twi rok le phainai himano phaiya wngkha ha hin sa tongo, lingor khe tor phainai hin sa tongo. Hinkhe norok daily daily da norok twisani twi khogwi norok twi man nwng? Twisani twi se man ya, tak le uko tak khe twi rain tongmani dingni twisa twi burkungo se khua chaui nukbai ma tongo. Nwng swkang mai thang khe ang man ya, tei kaisa mai khe tei kaisa mai ya khe silai silai khao ma tongo. Hinkhe twi ran kha hinkhe bahai khe twi nwng lai aphuru khe? Ma khe abono naisilai naisilai khe hor wng phuk pho ma khaunai, horni 12ta pho ma khaunai, 1ta pho ma khaunai, swkang yakgo wng khe, hakhe no nwng ma tong hwnna je drao ma dikhe no. Hinkhe belai jwngjalo tongo ta hai sina o kami. Hinkhe chwng nini yakung je chwng je nukmani obo khe tamo wngmani obo khe? Bole mne, ari aswk guta wngni ma rw bon thangmani se bo khe wak wak khe saui. Matang se kopira romwi swnam lani se. Abo se ta uchi saui tongo. Hinkhe nwng o yakung hamya bai da nwng daily bazar thangwi nwng bazar rok khai? Ma thang phiya no, aini chwla bo thwi thang kha hinkhe aini chwla aini bwsa rok bai bo nukthai juda wng thang kha hinkhe aini kha bwsa no jak se ma thang. Bwrwi mangni chwla masa se chwla masa bo alada hinkhe. Bwrwi hukra bo hai thang kha hinkhe bo bini buma tongo, bo bini buma kho bini bwsaini nukthai se ma thang khe je ang sak thang ta ration se ma chanai ya tok bo ma se thang maya no. Mairok se ya khe ma chaya ya. Hinkhe nong ration khe Dulsora da? Dulsora. Dulsora. Aro o gari rijak khe thang khe bo puisa kaya khe ang ma bai thangwi larwk maya. Hinkhe norok jodi no sak hamya rok wngkha hinkhe norok sak nai nogo thanani je hospital o thanani norok bahai khe thang aphuru khe norok? Hakhe o puisa rok ka de wngkhe ta le age le gari gura kwrwi, gari gura kwrwi ba ri bai no waying hi khaiye ba khlai ba sa wnglai no ma thang ta khe gari tong khe ba. Gari ri sa labo ta. Hinkhe nongni yango sak naina rok kwrwi na, o hospital o kwrwi? Hospital, Solenta hospital. Solenta hospital o ma thango. Hinkhe rugi jodi no serious hinkhe norok Solenta hospital o thangna thangsa no lama no thwi thang na bla? Thwiyo. Somoi ya wngkhe thwiyo kok no, o ba khai ba sa wnglai ma tong ba bo gari kwrwi pho ta le gari bo manya no. Hinkhe oborokno tei nwng haphangno tamo kok kwchana muchung, nongni je lama rok je chaya wng tongmani, hinkhe o lama kaham khe rinani, twi rokni subida khe rinani, norok sorkarno tamo kok kwchana muchung? Akhe bo bodi rokno sorkarno bo kok ri muchungo na khe lama kaham ma twi kaham twi ma rok khe no. Hinkhe bo BJP sorkar phaimani twi dam hi khe khe o tongo buhak bai phang pang tong si bolong tongmi abo bo nwngma ya kho hinkhe wasuk bosuk lom thangye bophang sago mang bo mwnam tongkhe nwngma ya abo khe salamai kha twi dam. Hinkhe tei kisa sana muchungma khe omo hai se. Hinkhe tabuk bubagra je tabuk Tipra Motha wngwi, hinkhe bo painai hinwi bwswk jora tei nwng khao chongjak? Tipra Motha no de? Chwng khe chwng khaphang khari tongma le narwk khani hinwi bisi le chong tong hai. ADC o jeske phano bubagra no pairinani hai se na. Hinkhe bubagra paikha hinkhe chini Tiprasa rok jwngjalni yakni kaknai hai se na. Do belai belai hambai, chini atoi bo sai khwnarikha, tei kunu sanai? Saya, saya tei. Oh. Hinkhe belai belai hambai chini atoino, bo bini kamini je jwngjalrokno bo sai khwnarikha. Hinkhe tei bini je tabuk yakung chwng nukha, o yakung hamya baino bo Dulsora bazaro ration o thangwi bo ration ni mairung sudogwi gari gura kwrwi himwi, 15-20 kilometer himwi bo bazar khaiwi bo bini logi song bo thanai sapta, 2 sapta age lahar accident wngwi 2 bosor thwi thangkha. 2 bosor wngkha na? Wngkha. Oh, do, sorry, 2 bosor wngkha. Hinkhe tabuk bo saichungno tongjago. Hinkhe belai jwngjalo tongo borokni nukhung. Chwng chai tongnai, chwng to sudu sorkarno chwng to phunuknani simi se. Chwng norokno khainani chini kunu power kwrwi do. Norokni je jwngjal je tongmani, je somosya tongmani, obo simi se chwng phunuknai, obo se chini samung. Obosta je buktwi ham, buktwi hamya phunuknai man ba panda je phunuknai. Hinkhe chwng tabo bwskango chwng tabo omo haino chwng tabo kok salainai, norok soyawi nai tongdi chini koktwma. Hambai. Haino hai chwng chini takhuk tei khoroksano chwng o kamini takhuk tei khoroksano chwng malaikha, chwng bo bai bo chwng kok salainai. Takhuk nini sinimung, nini bumung tei kamini bumung tamo kisa sai khwna. Lucky J Reang. Kamini bumung khe? Kamini bumung, kamini bumung. Hinkhe o parani je tam tam jwngjal tong o kisa sai khwna. Parani bagwi no, o parani chini somosya tong ta birat khe ko. Tini ni tongnani chanani phano subida chanai nangya, bo chanai nang khe jikhusu tini tongmung chamung phano tasukno swlainai, hinkhe kok-lam baksa khai man phano abono nangnai, aboni bagwino chwngbo Tipra Mothano joi khaina nai tongna. Bwsang je ADC chongmari je wngmani, hinkhe norok Tipra Mothano norok kwplai khaiwi Bubagrano jitirina muchung hai se na? Jitirina muchungo, chwng Bubagrano jitiri khe chini bagwino santi tongnai, chini bagwino chwngno chanai, chwngno chini parani bagwino subida bo chanai, tini bagwi bolong naran siyan ba panda phano chwng joto kam khainai wngnai ta aborok chwngno chini tribal ni bagwi chubagrano man khinani bagwi aborokno samung tangna tongkha. Nongni o kamio tam tam jwngjal tong, twi rokni, lama rokni jwngjal da tong nong kamio? Twi phano osubida, twi se mano hinkhe chwng abo jaga o twi khua sai mano, twi bo manya, abo BJP sorkar rok neta rok tamo khai tongha, phainai phainai phaiya phaiya, phainai phainai phaiya, pura 2 bosor 3 bosor kakha, obo ni bagwi no chinta, chwng borok no chinta khai tongna. Hinkhe wngkha chongmari ni age hinkhe BJP ni ba CPM ni ba Congress ni phai nongno vote sanpai phuru nongno lama rinai, twi rinai, pherang rinai rok hinwi nongno sao. Hinkhe oboni pore jephuru borokno vote riwi pairimani pore, hinkhe borokno oboni pore kamio phai borok kunda sapai. O borok le bangma se sapaio borok le. Age chini jubok mani bo wngkha vote phani swkango. Modi bai khe sakha chwngno, Modi sorkar, bo BJP sorkar, jekono Modi ya parani samung tangnai neta rok phano mobile rinai, jekono rinai, oborok phano jotto kheno sao, rang phano rinai, abo rangni bagwi ya, abo ba chini parani swnamnani bagwi oborok se chwng khaidi, oborok rang rok bagwi ma, oborok mobile tobile nangya, abo chini kaham khe kam chwngba tongnani, oborok khe sao na joto, oborok khe hinya, borok khe jobo vote riya painani bagwi sao borok. Hinkhe chwng do nukha o kamio kwbangma chwrai tongo. Hinkhe borok khe tamo pori do tong, pori do tong bai? Ari chwrai rok pori tongo, tabuk le para phano. Hinkhe wngkha o kamio school nok tongo? School no tongo, school no tongmani oyang tongo, master rok 3 din phaikha hinkhe sapta kaisa rok no. Phaiya? Phaiya. Hinkhe school ni bumung tamo? School ni khe Larkong Para JB school. Bo class jora oro? Oro khe chini Larkong khe 5. 5 jora? Oyang para bising khe le matang class 8 porimani oro. Hinkhe master rok phara phai thik mote? Phaiya, phaiya. Phaiya. Sapta o koi bar rok phai master rok? Sapta o koi bar rok phainai, sapta o ekbar phano wngya hinkhe waisa waisa le. Ek sapta ang se waisa rok wngthang wngya hinkhe bikong naibo. Hinkhe omai hinkhe parani je chwrai rok je tongmani borok tamo borok da khano nwng tamo sana muchung? O ma, bo khanai ba parani chwrai rok. Omo haino chwng phano tabuk, omo haino chwng lekha maya pora maya chini ko, chini samungni tribal ni bagwi bo samung rok baikhlai tongmaya chini hathai rok aboni bagwi no siya je sinai rok phai phano je age cholimo vote rok. BJP de, CPM de, tini Tipra Motha de, abono borok chwngwi samung tangmaya, parani borok khe je parani borok samung tangmano, Abono nai tongo na. Hinkhe chwng je nugo buini dophani kami rogo hinkhe lama rok kaham, pitch rok tongo, hinkhe twi rokni bo subida tongo. Hinkhe chini Tiprasa ni lama rok hinkhe tei kwbangma jwngjal tongmani. Hinkhe obo hinkhe tamni bagwi buini dophani kami rogo hinkhe school ni school kaham tongo, twi rokni kaham tongo. Hinkhe chini Tiprasa rokni hinkhe tam bagwi naikuljakya. Obono twi tam sanai nwng? Bono twi sanai muchungo ang chini Tipra Mothani tere chwng bo Tipra Mothano join khe chwng chini para o chwng kok ba ang khe chiri ang mane tribal chwng kok ba ang khe ta chwng kaham subida khe twi hon ba panda pho chwng khela mani chini yak din yak marwai khe abono san chwng ha chwng khe joto. O para o bwswk family tong? Family to bangma se, bo family chini borok le bisi bangya, bo 60-70 family tongo borok chini para o. Hinkhe o 60-70 je family je tongmani borok khe bojang twi nwngbai, joto twisani twi? Joto twisani twi. Khua rok chwngno ada kheno o twi kwchak rok phano mano, obono twi bagwi obono mano khe bekhe chanai. Hinkhe main somosya hinkhe nokni twi tei lama. Twi bai lama main somosya. Hinkhe tabuk nwng hapangno tamo kok kwchana muchung? Hapangno tamo khena muchung chwngba, kaham khe muchungna. Na kunu sajaknai to tong, lama rok chwngno swlamwi ridi, twi bebostha khai ridi, hinkhe je school nok tongmani master rok thik mote phai thung, chwrai rokno thik mote class khai rwthung. Obono rogo twi kunu da kok kwchana muchung? Obono thaya sale samchuo. Tini chini para ni chwrai rok subida rok phano chaya, hinkhe twi rok ba panda phano chwng mai muchungo, hinkhe chini para ni ba panda chwrai rok school to school ba panda phano sa chwng subida khelama khe chao, hinkhe twi rok phano subida khelama khe chao, khe lama phano subida khelama khe chao. Chini lama no chwng ma chaya ma nungya pho chwng yakgu kosto khe pho chama tong khe chwng khakchango lama ni ba panda ham khe, twi ni ba panda ham khe. Hinkhe nwng je thajin saman je tabuk Tipra Mothano nwng phainai ADC chongmari o nwng vote rwui je jitirinai samani. Hinkhe nwng sana naima khe omo hai se na. Chini je Tiprasa kami o mane bubagrano paikha hinkhe chini Tiprasa rok jwngjalni yakni kak sinai. Obono to nwng sana nai. Obono sanai o chini table ni Tipra Motha jodi se join hai khe chwng para muising jere lungga luchi kunai rok khakchang ye chini chungmodi pho wngnai, chini ha jodi se hai khe chwng khakchang laina bosong ha chwng. Hinkhe BJP je sorkar je tabuk 3 bosor choli tongo BJP sorkar je phaimani, hinkhe BJP sorkar phaiwi nokni kami o tam tam develop wngkha? Ari BJP sorkar phai kwma wngnai bo latrine rok sasnoi ada ada khe maio, ada khe maya tin mane para o vote ta phaiano 30 poribar phaiano, 30 poribar no hoitio phainai 10 poribar eno, khe 10 poribar khe tei 20 poribar le borok cha tongo, aborok bono kumui sa nai tongna khe BJP sorkar. Khe abo dimono ta khedi para je kuno chaya ma chuya mana abono somudo khe kheri de, abo borok kheri ya khe amono Tipra Motha o chwng kheri nai, tao Tipra Motha ni choli tongo samung. Hwnkhe tabuk norok khe phainai ADC chongmari o Tipra Motha no norok vote rwui bubagrano pai rinai, hai da? Pai rinai, Tipra Motha o chwng pai rinai, chini Tipra Motha ni chini tribal samung tangnai, chwng somudo khenai, para no chwng nainai. Belai belai hambai. Belai belai hambai, chini takhuk bo srai srai khe sai khwnarikha, bwswng ADC chongmari o Tipra Motha je andros ni je chino tongmani orono vote riwi chini bubagrano pai rinai, hinkhe chini Tiprasa rok kami o je tongnai rok borok jwngjal ni yakni kak sinai. Omo haino chini takhuk sai khwnarikha, norok tabo nai tongdi choyawi chwng tabo bwskango chwng thangwi chwng tabo kok salainai, norok nai tongdi chini koktwma.